سيدنا ونبينا مولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم العزيز العليم عدد كل حرف كتب ويكتب أبد الآبدين والظاهرين رضي الله عنا وعنكم وعن المسلمين ولا رضي الله عنه. Wal maqalatu tsalisatu wal ishruna, maqalah yang ke-23. Qila, dikatakan oleh para ulama bahwa harakatut ta'ati dalilul ma'rifati kama anna harakatal jismi dalilul hayati. Wal makna anna ityanal abdi ta'ata lillahi ta'ala alamatun ala ma'rifatihi llahi fa idza kasurat ta'atu kasuratil ma'rifatu wa idza qalat li anna zahira mir'atul batin. Ujar para ulama bahwa gerak ta'at atau awak kita menggawi akan taat kepada Allah itu menunjukkan atau dalil bahwa kita itu pinandu atau ma'rifat kepada Allah. Kama anna harakatal jismi dalilul hayati, sebagaimana geraknya jisim awak kita ini menunjukkan akan tanda kehidupan kita. Bahwa amun orang bepadah atau inya merasa di hatinya pinandu lawan Allah Ta'ala, maka bentuk ma'rifat itu nampak di batang tubuhnya, di zohirnya itu nampak. Bukan hanya sekedar ma'rifat itu dipandir aja. Amin tuh. Kan kadang ada sebagian kelompok orang yang mengaku inya itu mengaji akan ilmu ma'rifat, bahkan bepadah sampai akan tetapi hal ihwalnya jauh daripada pengamalan dengan ilmu ma'rifatnya tadi. Nang nyaman dipaham, orang nang semakin pinandu lawan Allah Ta'ala, semakin nampak di batang tubuhnya itu akan taat kepada Allah. Bahasa ringkasnya, makin pinandu makin cangkal beribadah. Amin tuh. Jadi ilmu ma'rifat ini bukan hanya sekedar dipandir haja. Ada buktinya itu kau dilihat lawan mata. Kama anna harakatal jismi dalilul hayat, sebagaimana tanda orang itu hidup bahwa ada gerak di awaknya itu. Orang tuh hidup pasti ada gerak, biarnya berdiam itu nah. Tapi pasti ada gerak ya nak. Kada betarusan diam. Nah, kecuali misalnya tidak ada lagi kehidupan di dirinya tuh, mati, ya maka ada gerak kamu lagi mati itu. Jadi ada gerak tadi menunjukkan hidupnya orang tadi. Nah begitu juga ilmu ma'rifat itu, bahwa semakin orang pinandu lawan Allah, semakin gerak taatnya tuh banyak. Amun bebadah makrifat tapi koler beribadah mun memandir harat benar bang sidin masalah ketuhanan ya kah. Kita nih berdatan menunggu gerak kejajar ujar. Jadi sembahyang ada gerak hanya ada sembahyang, puasa ada gerak hanya ada puasa. Ibadah apa aja mahadang gerak, tapi dasar kada bergerak artinya itu dasar koler beribadah. Sembahyang kada, puasa kada, tapi mengaku makrifat, tapi mbah urusan duniawi kada mahadang gerak.
makan kada mahadang gerak mun lapar makan nya, minum kada mahadang gerak mun haus minum nya, urusan ibadah mahadang gerak ujar inya. Orang nang semacam ini bahwa ketika inya mengaku dengan ma'rifatnya, tetapi kenampakan atau perwujudan dari ma'rifat nang inya rasa itu kada jadi diri inya, dusta tuh berarti sekedar pandir aja menutupi koler beribadah kisah ketuhanan tuh intinya tuh sebenarnya nang banget tuh nya mahapak lawan orang nang menggawi syariat nang ini nang mau apa sembahyang itunya aja mun kada pinandu lagi ya bujur memang kalau kada pinandu Allah Ta'ala sia-sia ibadah. Nah ma'rifat itu pinandu itu ada tingkatannya. Tingkatan kita orang nang awam nang diterima akan ma'rifat itu bahwa kita pinandu mana Allah Ta'ala mana makhluk, cukup sudah. Di pintangan tingkatan awam nang sudah menggugurkan kewajiban ma'rifat. Pahamlah dulu buan pian ulun yakin pinandu badataan adakah nang berkeyakinan di hati bahwa langit ini Tuhan adalah lain kan ciptaan Allah, matahari ialah Tuhan lain, jadi kita tuh ciptaan Allah. Nah ketika kita kau membedakan mana ciptaan Allah dan mana Allahnya, ma'rifat dan sudah kita, meskipun ma'rifat kita ma'rifat nang nang umum, tapi sudah masuk dalam kategori kita orang nang beriman. Bujur kata orang bila kada ma'rifat kada akan diterima amal ibadah. Orang non muslim tuh kada ma'rifat di jalan Allah Ta'ala. Orang lain agama Islam tuh mana Tuhannya dinya minta maafnya Tuhan boninya Yesus misalnya. Nah ini sudah wajar orang nangka itu ketika sembahyang kan harap diterima. Kenapa? Kada ada keimanan, kada ma'rifat itu. Jadi bukan nang ma'rifat secara khas nang seperti aulia-aulia Allah harus kayak itu kita kada kawa. Itu naranya anugerah dari Allah Ta'ala. Sekedar kita pinanduk mana makhluk, mana khalik, mana Tuhan, mana ciptaan Tuhan, ma'rifat sudah kita. Meskipun secara umum, tapi sudah diterima kan ma'rifat tadi. Sembahyang ya kita kada sia-sia sembahyang kita, puasa aja kita kada sia-sia puasa kita. Kalau benar-benar ada pengajian ilmu ma'rifat tuh kisahnya, tapi syariat kada digawi, kada usah diumpatikin. Mahapak lawan syariat kada usah diumpatikin. Ya kah kita kada akan lepas daripada ma'rifat itu dengan menggiring digawinya akan syariat tadi. Sebagaimana perkataan ulama nang ahlul ma'rifat, semakin orang itu pinandu Allah semakin nampak di dirinya akan taatnya kepada Allah, makin rajin beribadah kayak itu toh. Siapa contoh nang paling tepat? Siapa lagi? Mungkin ada Rasulullah tuh riwayat-riwayat yang menceritakan bagaimana sidin beribadah kepada Allah, ibadah zahir itu luar biasa. Ketika dalam giliran Sayyidatuna Aisyah radhiyallahu anha, ujar Sayyidatuna Aisyah ketika malam itu Rasulullah itu hampir sepanjang malam beribadah sunat. Siapa yang paling ma'rifat kepada Allah mun kada Rasulullah siapa? Ibadah sunat malam hampir semalaman sampai batis sidin itu bangkak. Ujar Sayyidatuna Aisyah, ya Rasulullah, pian nih jaka bahasa kita nih cangkalnya pang menggawi ibadah malam nih, padahal pian maksum kada ada berdosa. Kita yakin Nabi dan Rasul itu maksum, terhindar, dijaga dari perbuatan dosa. Jangankan menggawi niat di hati gin terlintas kadada. Rasulullah, para nabi, para rasul
Beda dengan aulia. Nah, aulia, wali Allah Ta'ala itu, kekasih Allah itu mahfuzun, terpelihara juga, cuma bisa tegawi akan maksiat, bisa. Yang terjamin itu Rasul dan Nabi aja. Adapun wali bisa tegawi tapi cepat menyadari dan cepat berampi. Bisa tegawi, bisa, tapi bisa juga kada tegawi. Cuma jaminan untuk kada menggawi itu kada. Nang ada jaminan kada menggawi dosa itu Rasul dan Nabi. Mun wali-wali Allah terpelihara tapi bisa tegawi, tapi lakas menyadari kesalahan. Nah, siapa yang paling ma'rifat kepada Allah? Rasulullah. Toh nyatanya ibadah sunat behimat, mencontohkan lawan umat nih. Wahai Rasulullah, jadi Sayyidatuna Aisyah biar terjamin tidak akan mengerjakan dosa. Dan seandainya pun bahwa pian ini nang dahulu nang akan datang tidak akan pernah mengerjakan dosa. Jadi kenapa behimat bahasa kita nih sampai bangkak bahasa sembahyang, beribadah. Mau kita bangkak batis senang asam urat, gitu, atau main bola begapok itu kita, ya kan? Afala akunu abadan syakura. Wahai Aisyah, kada bolehkah bahasanya tuh aku nih hendak menjadi hamba Allah nang bersyukur. Bagaimana Rasulullah mencontohkan lawan kita sebagai hamba Allah yang bersyukur? Apa? Dengan ibadah, mensyukuri apa yang Allah berikan dengan beribadah. Itu nang syukur, sebenar syukur tuh. Memang ketika kita mendapat nikmat disunatakan mengucap alhamdulillah, ya kan? Kemudian maksud alhamdulillah itu bukan hanya sekedar ucapan sahaja, tetapi menggunakan nikmat tadi yang kita dapat tuh kepada hal yang Allah Ta'ala ridhoi. Nah itu bujur nang bersyukur naranya tuh. Payu kah tanah nang ditawarkan, maka lawas dia menawarkan. Meninggal tahun ditawarkan kada sing payuan, sampai masanya payu misalnya nih, lalu jadi kita alhamdulillah ya Allah payu tanah ulun, ya lah kena proyek kenapakah misalnya, lalu payu nang tuhuk menawarkan nih, jadi kita himung gembira hati kita, syukur alhamdulillah. Cukup pas sampai di situ? Belum cukup lagi. Ketika nikmat nang kita dapat duit hasil jualan tanah tadi itu, kada banyak bang guru aja, alhamdulillah bang 100 miliar guru batu bara rupanya di bawahnya itu loh, 100 miliar banyak pula tuh. Ketika mengucapkan alhamdulillah, betul sudah syukurnya di mulut, tapi syukur yang sesungguhnya apa? Nah, ada walau kada seberataan, sebahagian dari yang kita dapat itu untuk kita nafkahkan di jalan Allah nang Allah ridhoi itu. Barangnya menyumbang masjid kah, menyumbang musola kah, menyumbang pondok pesantren kah, panti asuhan kah, ya, memberi nafkah orang parkir miskin kah, anak-anak yatim kah, janda-janda tua kah, janda muda bang guru masuk kayak juga, cuma jangan berpilih, janda tua 50.000, janda muda 300.000, nah itu kan berpilih, ada maksud terselubung nadanya kan atau ya kah? Jadi sama lebih utamakan nang janda-janda tua tadi, apa akan lagi misalnya begaduhan, misalnya ada bisik nang anak yatim tuh misalnya tuh, nah lebih fokus ke situ tuh. Nah, duit nang hujungan tadi ada sebagian, walau ada semuanyaan, sebagian kecil pulang. Itu tanda syukur kita. Amun segera alhamdulillah ya Allah, terima kasih ya Allah tanah payu, tapi tuarakan amas simpani, ya kan?
seandainya menyimpan itu untuk misalnya niatan kayaknya bilangnya ada sesuatu nang untuk agama aku julung atau masih mending lagi. Ada ini kada dasar melulu untuk disimpan untuk urusan dunia aja. Bila saruan dipakai sagan bagak. Jaga binyannya tuh galang emas kiri kanan. 100 gram kanan, 100 gram kiri. Wah, cincin kalimanya 10-nya cincin emas. 100 miliar tadi duit ya. Kalung ulang kanal nih rantainya bikinnya kanal ulang berlian. Di total di awak sidin tuh pada 0,5 miliar misalnya. Kakak itu aja nang laki nukan mobil hanya rumah ganal jaga menaikakan orang misalnya seminggu sekali ke pemakanan memaulitan kada juga bagak benar itu. Ganal rumah muda kalau aja rumah sorong ganal kalau aja kayak itu juga ya. Kada ada manfaat akhiratnya. Nah belum bentuk syukur lagi rugi ya rugi. Mensyukuri itu ketika mulut kita mengucapkan alhamdulillah, kemudian harta benda tadi walau kada seberatan sebahagian aja ya sebahagian dari yang kita dapat itu untuk akhirat. Dan ternyata tujuannya itu sebenarnya bukan untuk Allah, bukan untuk orang lain. Sebenarnya hakikat harta yang kita nafkahkan itu sebujurnya sagan kita seorang, manfaatnya itu kembali kepada kita di dalam negeri akhirat kainan. Sebenarnya teman kita menyadari 100 miliar jual tanah tadi misalnya tuh dinafkahkan misalnya 100 juta nang ampun kita sesungguhnya itu adalah nang 100 juta tadi, itu ampun kita nang menjadikan sebagai tabungan akhirat kita. Adapun nang 99 miliar 900 juta kada tahu kita ampun siapa itu. Kita makan saya itu aja batas yang pun kita tukarkan pakaian saya itu panang batas kita pakai. Kita tukarkan mobil misalnya nang kita pakai aja saya itu panang hak kita ampun kita. Pian tukarkan langsung 3 buah mobil Hummer, Pajero misalnya Alphard ya kah. Ketiganya nampun pian. Ketiganya kah kawal langsung pian pakai kawalah. Dalam satu awak pian ini memakai 3 mobil langsung kawalah. Kawai gue bergantian jadi setengah pal singgahkan Alphard pakai Pajero pulang jadi setengah pal singgahkan pakai pulang anu tadi Hummer segalaan. Nah itu pun sekedudukan kita aja. Mobil misalnya 2 sap atau 4 sap 3 sap misalnya ke belakang nih nang kita nikmati nang mana nang kita duduki itu benar sedudukan kayak ini aja kalau coba enak pindah ke belakang misalnya atau di mundur kursinya saya itu benar rumah nang ganal benar misalnya kamarnya aja kayak masjid nih misalnya kamar sidin aja kayak masjid nih ganalnya. Tapi apakah sekamaran itu dinikmati? Kada juga seapa kita berabah awak. Saya itu nang kita nikmati kan kayak itu. Nah, jadi nang bujur-bujur ampun kita nang kita napakahkan tadi hakikatnya kembali ke kita juga. Mun orang menyadari bang. Cuma itu tadi harta benda dunia ini luar biasa pandai menipunya. Bagus niat awal sudah ulun gore menyapayo na tanah ni nah nang 100 miliar tadi ulun berniat sudah guroi hendak menyedekahkan hendak menginfakkan ke jalan Allah 1 miliar berniat gitu 1 miliar nahap niat kenapa belum melihat duitnya lagi nahap niat ya nang payo misalnya nah lalu hitung banyaknya kalinya 1 miliar nih banyaknya kalinya itu yang berkurang tuh bisa tuh kebanyakan lah banyaknya nang bini pulang was-was
mun 1 miliar nih Pak kurangi gini separuh gini 500 juta gimana apa-apa yang penting kita mengeluarkan ubah niat sudah. Ayo mun belum lihat duitnya tuh kayak itu Pak, kalau saya terpilih ujar belum terpilih nyaman berjanji ya memang hendak berjanji itu jangan ngalih-ngalih nang mudah kita kerjakan nang kawa kira-kira kita tepati janji. Amun berjanji nang di luar kemampuan untuk mencari suara, kalau pina kaina duduk atau jadi misalnya anggota dewan kada kawa terpenuhi janji tadi kayak apa, atau misalnya kawa terpenuhi tapi macam-macam godaan segalaan. Kalau saya terpilih saya tidak akan menerima gaji 100% saya berikan untuk rakyat. Ini mana ya pandai belum terpilih. Ayo mau sudah terpilih banyaknya aja kalinya jadi mau anak tuh 25% kada apa-apa juga, 50% misalnya paling banyak kada apa-apa juga, ada 50 sedang menikmati masih mending terpilih kawa kita melaksanakan janji kita tadi masih mending. Namun 100% misalnya ayo bukannya ulun menafikan atau mewaswasi lah hendak kayak itu sebagian ada nang kayak itu silahkan, cuma siap pada konsekuensinya. Nah bahasanya gitu, kawa kada mengabulkan janji tadi mun kada nauzubillah min dzalik. Ayatul munafik salasun idza haddasa kadzaba, mun bepandir dusta, wa idza wa'ada khalafa, munnya berjanji menyalahina nauzubillah min dzalik. Ini sekedar aja berjanji kah, najar kah, nang masuk akal, nang kau seorang gawi aja 500 sekian namanya lah, 500 juta yang banyak mana se-M tuh kalinya kada siapa pina was-was pulang pina masih banyak apanya 500 aja 2,5 aja gini aja 250 juta aja gini aja ini imannya lah aja esok kan 250 juta aja gini kita keluarkan aja. Esok harinya pindah was-was pulang banyak masih banyak aja sampai 10 juta aja kan aku tak keluarkan nang dari se-M tadi was-wasnya tuh. Jadi punya hendak melawan juga nang was-was tadi kenapa ketika sudah mendapatkan itu jangan pakai kita tuh berniat misalnya bila hasil ini hendak bersedekah hendak mengimpakakan misalnya tuh 10% atau misalnya atau 5% dapat jangan pakai lain akan langsung julung itu punya kita bakaina was-was syaitannya ganal kena itu entah pakai macam-macam apakah nah sudah tahu banyak aja terjanji mengambil rokok semalam tuh jangan ayo ini mendapat langsung apa nang kita niatakan di awal misalnya payu ini hendak memberi anu langsung julung jangan bekaina was-was syaitan tuh ganal. Wal makna anna ityanal abdi ta'ata lillahi ta'ala alamatun ala ma'rifatihi lillah, bahwasanya hamba itu bila inya menggawi taat menunjukkan inya itu pinandu Allah Ta'ala. Fa iza kasurat at-ta'atu kasurat al-ma'rifatu, nampak bilanya banyak taatinya besar taatinya ya menunjukkan banyak dan besarnya makrifatinya kepada Allah Ta'ala. Wa idza qalat amunnya sedikit ya kayak itu juga. Nah, jadi tolak ukurnya kayak tolak ukur marifat seseorang itu lihat amal ibadahnya. Nah, ya ulama bila amal ibadahnya banyak tuh makrifatnya pinandunya Allah Ta'ala. Wa idza qalat amunnya sedikit ya kayak itu pang sudah menkoler ibadah berarti sedikit tuh makrifatnya. Li'anna zahira mir'atul batin, karena zahir kita ini adalah cerminan daripada batin kita. Artinya ketika hendak tahu nilai kan makrifat itu kok dilihat
kada kau dilihat. Ma'rifat tuh kada kau dilihat lawan mata. Rasa pinandu kita Allah Ta'ala tuh mengenalnya kita, pengenalan tuh kada kau dilihat, tapi kau dibuktikan. Kenapa? Lewat zohir anggota kita tadi. Ya tadi ulama bila alamatul ma'rifati tadi apa? Faiza kasuratit ta'atu kasuratil ma'rifatu. Amunnya pinandunya banyak tuh ibadahnya. Bila kada, nah sebaliknya ya kah. Wal maqalatu rabi'atu wal ishruna qala Nabi sallallahu alaihi wasallam aslun jami'il khataya hubbud dunya ya kah. Wa hiya ma zada 'anil hajati wa asl jami'il fitani man'ul usyri wa zakati. Nah, ujar Rasulullah hadis Nabi ini aslu jami'il khataya apa namanya yuk, sumber atau asal pokok daripada seluruh dosa itu ialah hubud dunia, cinta lawan dunia. Arti cinta lawan dunia itu kada hendak terpisah lawan dunia. Nah, mintu tuh kada hendak terpisah cinta lawan dunia itu naranya. Aku merasa berisi kemudian kada hendak terpisah. Ini puncak atau pokok atau pungkala. Nah jika bahasa orang Banjar itu pungkalanya khataya, pungkala daripada dosa itu cinta dunia. Sebab dari cinta dunia itu karena akan muncul dosa-dosa yang lain. Karena cinta dunia yang indah berpisah, pokoknya indah tuh bang terpisah lawan dunia nih. Ya, apa aja dunia tuh harta benda dunia, ya kan? Nang selain daripada tujuan akhirat kita tuh dunia naranya. Tercintai nang indah terpisah. Nih, indah terpisah. Merasa memiliki lalu indah terpisah. Ya kah, kalau memiliki wajar aja kita mengisi rumah saya itu rumah aku wajar, memang rumah kita secara zahir itulah wajar. Tapi ketika indah terpisah lawan rumah, arti indah terpisah tuh sedih dan sakit hati bila hilang. Nah, itu tuh indah terpisah tuh sedih dan sakit hati. Sangkalnya bila dunia itu hilang dari awaknya, dari dirinya hilang dunia tuh. Sangkal bener tuh bang, bahasa kasarnya tuh kayak sangit dan Allah Ta'ala. Sehat kan bentuk dunia juga. Ketika Allah kurangi sehatnya tadi, sangkal kada terima, kepala pulang sakit nah, ayo. Hanya semalam ampe behingusan, kepala pulang sakit, mengapa ini? Cinta lawan kenyamanan awak dunia juga. Ketika hilang kenyamanan awak tadi, sangit lawan Allah Ta'ala. Nah, tuh sangit lawan Allah Ta'ala tadi kenapa? Cabang daripada hubud dunia. Hubud dunianya kenapa? Mencintai kenyamanan awak, mencintai kesehatan. Bolehlah guru apa? Kada boleh kah guru mencintai kesehatan? Boleh. Kita mencintai kesehatan, kita jaga kesehatan kita, olahraga, makan diatur, kada nang bantas berait tuh, kada pemantang. Tapi ketika datang penyakit misalnya di hati kita kada ada sangkal Allah Ta'ala, undang ini sudah pemantangnya wajar. Sekira kada naik tensi darah, ini naik pulang tensi darah. Ketika tensi darah naik dan kita bermamai, hati sangkal mentong bermamai. Nah ya tuh, kena kita penyakit guna-guna dunia. Nah hubud dunia tadi pungkala daripada dosa-dosa yang lain, dosa bermamai lawan Tuhan dimamai, emang ini harat benar, wani benar ya kah? Nah jadi kenapa kita itu menyadari bahwa jangan sampai tercintai dunia ini, artinya supaya tidak ada penyakit hati yang berikit di hati kita. Nang penyakit hati ini, nauzubillah min dzalik, lebih besar dosanya dari dosa zahir kita. Dosa batin lebih besar. Ketika orang misalnya ulun kada meringankan dosa lah, kada sembahyang misalnya, tapi ini tetap mewajibkan sembahyang, cuma koler
dosa ganal itu, dosa zahir, ya kan. Tapi ketika hatinya sangkal lawan Allah Ta'ala, sangkal tahu ya, sangkal kalau sangkal lawan Tuhan lebih besar lagi dosanya dari meninggalkan sembahyang tadi. Mun itu guru baik ada sembahyang lah, pintar memaham mangga itu. Nang banget tuh sudah kada panyumbahyang, kada pemuasa lawan Tuhan bahwal pulang. Bemamai pulang Tuhan, nauzubillah min dzalik lah. Ya, mudah-mudahan kita terhindar daripada penyakit atau dosa zahir jua akan dosa batin. Mudah-mudahan kita berataan selamat dunia akhirat, kabul segala hajat, amin ya rabbal alamin. Wallahu a'lam bissawab. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi washabihi ajma'in. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna 'ilma wa zidna 'ilma wa zidna 'ilma. Allahumma sallimna wal muslimin, Allahumma sallimna wal muslimin, Allahumma sallimna wal muslimin. Rabbana atina fid dunya hasanah fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Rasulullah ala sayyidina Muhammadin sallallahu qadri subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, salamun alal mursalin, alhamdulillahirabbil alamin. Kita sembahyang sunat isyraq dulu 2 rakaat sunat isyraq berjamaah.